Akka, ad d-uɣaleɣ kan l'information principale n wass-akini, d lexbar n wass-akini, n wass n lǧemɛa, 29 tuber 2021. Lexbar yesseḥzanen, bien sûr, d tamettant n ugardien, uɛessas n la JSK, aqdim, n zik, les années 70 armi d 80, d Mehdi Serbaḥ i yewwḍen leɛfu Rebbi, ass-agi n wass n lǧemɛa, mbeɛd imi acḥal ayakini yettdawi. Yewweḍ leɛfu Rebbi, yesɛa 68 iseggasen di leɛmer-is. Ad d-nini, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D yiwen umyurar n la JSK, amyurar neɣ un gardien, donc, n la JSK, i d-yufraren di les années 70, akka wen-id-nniɣ, yewwi le titre de champion de la JSK deg useggas 1973, aseggas diɣen 74, 77 akked 80, akken yewwi snat teqbucin diɣen n tmurt n Lezzayer deg useggas n 77 n la JSK, donc c'est un doublé, akken yewwi diɣen deg useggas n 81, netta akked Raïd Lqebba, le RCK, akken teẓram, yurar dinna diɣen. D yiwen umyurar diɣen, neɣ le gardien i d-yekkan di l'équipe nationale-nni, akken teẓram, i yettwassnen deg umezruy n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Wakini d tarbaɛt-nni i d-yekkan di l'Espagne, la Coupe du Monde, anda terbeḥ terbaɛt-nni l'Allemagne. Tekcem di ttarix, yekka-d deg-s akken yewwi aṭas les titres diɣenni, yelɛeb waḥed n 62 iberdan di terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Donc, Mehdi Serbaḥ, yettwalim akka ɣer tama-w dakini. Donc, d yiwen umyurar, gardien de la JSK et de l'équipe nationale. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, ad d-nini kan, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. La direction n la JSK tessufeɣ-d yiwen wulɣu ass-akini, anda texdem un message de condoléances i twacult n Mehdi Serbaḥ, akken diɣenni texdem, tɛezza diɣenni, tɛezza tawacult n Mehdi Serbaḥ akked twacult akkit la famille n la JSK, bien sûr. Donc, Mehdi Serbaḥ iruḥ, ad t-iṛḥem Rebbi, akken iruḥ Dali Racid, akken ara nruḥ akkit, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ideg ara neddu, d taki sser n ddunit, ad t-iṛḥem Rebbi i tikkelt nniḍen, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tanemmirt.